Ah, bate, Palminha, bate, bate. Bate. Bate, Lucas. Bate, pandeirinho, bate. Bate, pandeiro, bate, pandeiro, bate, pandeiro, pandeiro, bate. Bate, pandeiro, pandeiro, bate. Bate, pandeiro, pandeiro, bate. Bate, palminha, pra Jesus. Bate, palminha, pra Jesus. Eita, papai. Eita, papai. Eita, papai. Eita, papai seu. Não. Ó o bicho, bicho. Isso. Aí, bate, pandeiro.